Helo bawb, a chroeso cynnes i'r gwasanaeth sy'n cael ei darlledu heddi o Gapel Cana Bancyfelin. Diolch i chi am ymuno ni, mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi. Croeso cynnes iawn. Yr wythnos hon bob blwyddyn, fe fyddwn ni'n codi 2 faner ar 2 achlysur gwahanol. Y naill ddydd Mercher diwetha, sef yr 11 ar 15 o Fedi, diwrnod Owain Glyndŵr, a'r llall yfory, yr 11 ar 20 o Fedi, sef diwrnod heddwch ryngwladol. Diwrnod Owain Glyndŵr yn gyntaf. Ar Fedi'r 11 ar 15, nôl yn y flwyddyn 1400, yn ystod gwrthryfel yn erbyn y Saeson, fe gyhoeddodd Glyndŵr i fod e'n dywysog Cymru, y Cymro brodorol olaf i fod yn dywysog yn ein cenedl. Mae'r dyddiad hwn yn cael ei nodi bob blwyddyn i gofio amdano. Mae enw Owain Glyndŵr, mae e'n symbol o falchder a rhyddid. Fe aberthodd lawer dros i freuddwyd i weld Cymru'n genedl yn llywodraethu hun gydag eglwys a senedd a phrifysgolion. Yn ystod y blynyddoedd diweddar mae baner Glyndŵr wedi hadfywio fel symbol o hunaniaeth Gymreig. Ac ar yr 11 ar 15 o Fedi, fe fydd sefydliadau ar hyd a lled y wlad yn codi'r faner. Fe gwelir hyn cael ei chodi a'i chario hefyd mewn digwyddiadau cenedlaethol a diwylliannol ac ar y maes chwaraeon.Wn i ddim faint o ddathliadau cyhoeddus a fi ddydd Mercher diwetha oherwydd y cyfyngiadau Covid-19 a'r pellhau cymdeithasol. Ond nad oedd modd i ni ddod at ein gilydd yn gorfforol i gofio Glyndŵr, mi roedd modd i gofio fe mewn ffyrdd eraill. Codi banel rhithiol neu ddigidol a chadw'r cof ohono'n fyw. Cadw cof ein cenedl yn fyw, a phwyso ar lywodraeth ein gwlad i sicrhau bod dysgu hanes Cymru yn flaenoriaeth i blant Cymru heddi. Mwyn gwneud yn siŵr y bydd baner Glyndŵr yn cael ei chodi ar yr un diwrnod mewn blynyddoedd eto i ddod. Ac yn afori yr 11 ar 20 o Fedi, diwrnod heddwch y byd. Mae'r 11 ar 20 o Fedi wedi cael ei ddynodi'n ddiwrnod heddwch y byd gan y Cenhedloedd Unedig. Ac ers 1982, mae nifer fawr o wledydd y byd wedi defnyddio'r achlysur i hybu byd di-drais heb ryfeloedd. O dan amgylchiadau arferol, fe fydden ni yma yng Nghaerfyrddin yn dod at ein gilydd i godi baner heddwch mewn seremoni fer ar sgwâr y dre. Ond am eleni, mae rhaid i ni fodloni a gweld y faner
yn hedfan uwch y neuadd sir yn unig. Thema diwrnod rhyngwladol heddwch eleni yw siapo heddwch gyda'n gilydd. Mae'r thema yn ein hannog ni oll i wasgaru caredigrwydd a gobaith yn wyneb pandemig Covid-19. I ni'n cael ein hannog eleni i sefyll yn gadarn gyda'r cenhedloedd unedig yn erbyn ymdrechion i ddefnyddio'r feirws i hybu hiliaeth a chasineb yn ein byd ni. Mae diwrnod heddwch y byd yn uno cenhedloedd a chefndiroedd a diwylliannau a chryfyddau gwahanol. Pwy bynnag i ni, pa beth bynnag yw ein cefndir a'n hanes, pa beth bynnag yw ein diwylliant, pa iaith bynnag sydd ar ein lleferydd, mae'r deheuad am heddwch yn ein byd yn medru bod yn gyffredin i bawb. Ond i ni Gristnogion yn arbennig, mae neges yr efengil a disgeidiaeth Iesu Grist yn amlwg. Yr wyf yn dangos i chi ffordd ragorach, meddai Iesu. Ffordd tangnefedd, ffordd cariad a ffordd cyfiawnder. A dyna yw hanfodion y ffydd Gristionogol. Diwrnod Owain Glyndŵr a diwrnod heddwch y byd. Dau achlysur, dwy faner. Ond mae yna gysylltiad bach rhyngddyn nhw hefyd. Os fyddwch chi fyth yn y weld â Llundain, pan fydd hi'n rhydd i chi i wneud hynny, ac ar ôl i chi ymweld â'r mannau twristaidd arferol, neidiwch ar y tren tanddaearol i stesion Stryd Canan. Ac wrth i chi ddod allan o'r stesion, oedwch am funud ac edrychwch ar draws yr hewl. Ac yno fe welwch chi floc o swyddfeydd modern iawn o'ch blaen. Ond hefyd lôn fach gul yn arwen at un o fannau claddu hynna Llundain, sef mynwent eglwys Sant Swithin, sydd erbyn hyn yn ardd i'r cyhoedd. Mae'n hawdd iawn cerdded heibio iddo, gan ei fod e braidd mas o'r ffordd. Mae'r safle hwn yn mynd nôl i'r 11 ganrif ar 10, pryd roedd e'n rhan o eglwys San Switan neu St Swithins. Cafodd yr eglwys wreiddiol i dinistrio gan dân mawr Llundain. Adeiladwyd ail eglwys a gynlluniwyd gan neb llain y Christopher Wren, ond dinistrwyd honno hefyd adeg yr ail ryfel byd. Yn yr ardd fechan hon, ddiarffordd hon, mae yna gerflun arbennig iawn. Cerflun cof am Catrin a'i dwy ferch. A phwy oedd Catrin? Ond merch hynaf Owain Glyndŵr a'i wraig Margaret. Priododd Catrin ac Edmund Mortimer, ac fe geson nhw lot o blant. Ond cymerwyd Catrin a dau o'i phlant yn garcharwyr i dŵr Llundain, wedi gastell Harlech syrthio i'r Saeson yn y flwyddyn 1419. Mi roedd ei gŵr wedi marw yn ystod y gwarchau ar y castell. A mae'n debyg iddi hi a'i merched farw mewn caethiwed ar yr 11 o Ragfyr 1413, ac fe'i claddwyd hwy ym mynwent eglwys San Switan. Cornel bach o hanes Cymru yng nghanol y ddinas fawr. Ac o ddiddordeb ni yma yng ngofalaeth y priordy a chana Bancyfelin yw'r arysgrif sydd ar y gofeb, gwaith un o'n helodau, sef Menna Elfyn. Os edrychwch chi ar y gofeb yn ofalus, mae'r llinell lefn o waelod y garreg i'r blaen pres yn awgrymu dau ffigwr, mam yn gwarchod i phlentyn. Mae'r gofeb hon nid yn unig yn coffau Catrin Glyndŵr a'i phlant, ond hefyd yn cynrychioli dioddefaint merched a phlant mewn rhyfel drwy'r oesoedd. Digon o reswm i ni wneud cysylltiad rhwng y naill achlysur a'r llall, diwrnod Owain Glyndŵr a diwrnod heddwch y byd. Os yw rhoi hanes Cymru yn flaenoriaeth i addysg ein plant, mae dysgu am bwysigrwydd gweithio dros heddwch yr un mor bwysig hefyd. Magu cenhedlaeth sy'n credu mewn grym cariad ac nid grym gormes a thrais. Grym cariad a gwirionedd i draws newid byd yn bersonol, yn gymdeithasol, yn economaidd ac yn wleidyddol. Grym cariad Duw yn Iesu Grist, y Crist y ddiweddodd, gwyneu byd y tangnefeddwyr.
Ymunwn ar byd am hanner dydd fori, am funud y dywelwch, i gofio ac hefyd i addunedi o'r newydd, i gerdded ffordd Iesu Grist, ffordd tangnefedd. Ac am y tangnefeddwyr, fe ddwedodd Iesu, gwyn ei byd. Amen. Rhoim yr hedd na wyr y byd amdano, hedd nefol hedd ddaeth trwy anfaidron loes, pan fad o'r dwan ar fenaid gwan yn curo, mae'n dawel gyda'r Iesu wrth y groes. O'r hedd na all y stormydd garwaf a'i flin o byth, na chwerwi a'i fwynhad, pan fod o'r enaid ar y noson ddiaf, yn gwneud ei nith y manwes diwyntad. Rho brofi'r hedd a hwnna i'm waithio'n dawel, waith y nef dan siomedigaeth flin, heb ofni dim, ond aros byth yn ddiogel, anghariad Duw garwed baddor hyn. O am yr hedd sy'n llifo megis afon, trwy ddinas Duw, dan gangau'r bywiol bren, hedd wedi'r loes i dyrfa'r pererinion, heb gwbl byth nanos tu hwnt i'r ffen. Gweddiwn. Ei tad yr hwnnwyd sy'n y nefoedd, dyw a thad yn harglwydd an gwaredwr Iesu Grist. Down ni'n hyd arglwydd drwy gyfrwng yr oedfa ddigidol hon, i ddfoli di yn dad, mab ac ysbryd glân, i offrymu'n mawl am diolch i ti. I ni'n dod ynghyd hefyd arglwydd i ddiolch i ti am dy ofal ohono ni yn ystod yr wythnos aeth heibio, ac i weddio am derweiniad i ni yn ystod yr wythnos newydd hon sydd bellach wedi gwawrio. I ni'n diolch i ti am bopeth newydd i ni wedi dysgu yn ystod y dyddiau diwetha, am bob ffaith newydd, am bob profiad newydd i ni wedi cael, am bob person newydd i ni wedi cwrdd â nhw. I ni'n diolch arglwydd fod ti yn
Cynnig cyfleoedd newydd i ni o ddydd i ddydd ac o awr i awr. Cwbl oll yn ychwanegu at ein gwybodaeth ni ac yn adeiladu'n cymeriadau a'n personoliaethau ni. I ni'n diolch i ti Arglwydd am y fraint o gael cychwyn yr wythnos newydd hon yn ein hanes ni yn dy gwmni di. Helpa ni Arglwydd yfori i ymdywelu wrth i ni gofio ac wrth i ni ymuno yn nydd heddwch y byd. Diolch i ti mae fraint o uno mewn ton o weddi a fydd yn cyffwrdd ar byd cyfan. Diolch am y cudd y hei. Diolch am rannu'r un freuddwyd a'r un weledigaeth am weld byd lle mae cariad yn teyrnasu a maddeuant a chyfiawnder a thrigaredd a gras. O fewn ein teuluoedd ni o dad, yn ein broedd a'n cymunedau ni, yn ein cenedl ni ac yn ein byd ni. Defnyddia ni Arglwydd i fod yn gyfryngau dy dangnefedd, i blannu hadau cariad lle mae casineb, ffydd lle mae amheuaeth, gobaith lle mae anobaith, goleuni lle mae tywyllwch, a llawenydd lle mae tristwch. Ac fe weddiwn ni dros dy fyd i heddi Arglwydd, a phawb sydd yn wynebu oriau'r diwrnod hwn neu'r nos, pa le bynnag maen nhw, mewn ofn a phryder a phoen. Yr rhai sydd yn deffro'n y bore i sŵn bwledi ar bom. Yr rhai sydd yn oswylio gyda ryw ofn wedi cydio yn eu calonnau a ryw gymyled di yn bygwth uwch i pennau nhw. Efengil tangnefedd o'r hed dros y byd, a deled y bobloedd i thlewir chi gyd, fel na byddo mwyach na dial na phoen, na chariad ar ryfel, ond ryfel yr oen. Defnyddia ni Arglwydd i fod yn gyfryngau y tangnefedd hwnnw. Derbyn ein diolch felly o dad. Maddau ni hefyd bob pechod a bai yn derbyn di. I ni'n gwybod yn iawn bod ni'n gwneud pethau'n wrong, bod ni'n dweud rhyw bethau mas o le ambell waith, ac yn dweud nhw heb feddwl yn gyntaf. Mae canlyniadau y dweud hwnnw yn gallu bod yn ddifrifol iawn ar adegau Arglwydd, a dyna paham i ni'n cyffesu yn amherffeithrwydd gerdyfron di yn awr mewn gweddi. Ac yn gofyn i ti Arglwydd i'n bugeilio ni yn ein calonnau a'n meddyliau, yn gwneud ni'n gwell bobl i ti. Clyw ein gweddi felly Arglwydd, a diolch i ti am gyfle arall i gael siarad â thi, wrandawr pob gweddi. Gofyn nhw'n hyn yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen.
cwmni yn yr oedfa heddi. Gobeithio gewn ni'ch cwmni chi to wthnos nesa. Yn y cyfamser, cadwch yn iach a diogel, a phob bendith i chi gyd. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.